bên cậu ơi. Hvor megin er ég? Niður við sjó eða? Þá var ég á 1 að 2.
Það bara svoleiðis. Það eru 3 mínútur í að leikinn hefjast. 3 mínútur. Ég var málfræðilega leiðréttur á það. Ég var ekki að sagði hvað Valdís. Eða ég sagði hvað Valdís er. Sagði hann, ég man ekki hann. Já, ég veist það. Það er ekki boltar hér eða? Það er ekki bolti hér eða? Það er þeir upp í skóna. Og nú er 1 mínúta þangað til að leikinn hefjast. Fyra dama þetta. Fyra dama. Það er bóttið á það. Það er grýt á það. Strákar, það eru vestið hérna. Dómari, býta aftur, vesti. Pressa! Norman! Blocka break! Já, nú spilum við þessi! Það sætti ekki fyrir marki! Já, flott! Þetta hleyfti! Új! Bakka þig!
Ari, nær markinu þeirra, kemur þú líka. Vinni undan þeim. Þetta! Og kemur Ívan, hvað kemur það? Áfram pressan! Tryggvi! Hlaupa! Ekki Ján, pressan! Ási! Ekki hjá mig gegn! Gleraugun í þetta og það kom vindur og kom hundur í þetta. Hleyptu frá fram í það! Styrka! Gert, það sjá fram!
Ari, þú mátt hlaupa sem bara inn á, það enginn í þér. Enginn í þér, þú mátt hlaupa inn á. Og búið. Beauty við veðurdag. Inni í höllin eru svo myndir frá í gær og í fyrrdag. Frábært að nýta tíman að fara inn og skoða myndir og kannski mæla í fótboltaspil eða eitthvað skemmtilegt og það komið sportur á. Valur, skottu það svo. Valur, skottu. Ok, Egil, spila á þetta, góður, Daniel. Allt ræðið bara, allt er góður, allt er góður. Ok. Hlutur, góður. Rólu baka. Spila þér. Góður.
Óðinn. Valur, hvað er inni? Akkurat svona, já. Allt er góður, vindu bakka, vinnar. Já. Góður Óðinn. Veit Daniel, byrja að spila. Veit Daniel. Eiður. Valur, út kantinn. Fókrið. Já, frækir. Óðinn hjálpa. Áfram. Kýper kom í kassa. Kassi. Óðinn. Byrja að rekja. Já, góður. Aðeins lengra. Góður meira, lengra. Já, náðu svo. Vindu baka. Alvarið. Þessi. Sér Eiður. Einar Eiður. Nánum. Hjálpa honum, Daniel. Óður, spili. Góður. Og þetta spila okkur. Áfram. Hlaustu. Góður. Góður. Geggjuvörður. Valur að dekka. Eyja farið í boltan. Já, Eiður fór. Spila, nánu. Góðvalur, spila. Já, náðu. Hjálpi honum. Góður honum. Áfram, Daniel, hlaustu. Góður, Daniel. Eyja á, spila, byrja að rekja. Valur, Góður spila. Góður Valur. Óðinn úr frammi. Hver er Óðinn? Næsti. Over, næsti, ok. Áfram. Valur. Over. Valur. Óðinn, hérna. Áframmi. Valur staðan. Ok, Eiður ekki. Góður. Áfram, nærmur. Góður.
hjálpa honum. Byrja að rekja. Danni, komdu í miðjuna. Daniel, komdu í miðjuna. Ekki fyrir aftan hann. Alex og Tómas, ef hann setur hann niður og byrjar að rekja, þá er annars. Reynir að loka sendinguna og fara. Löftu. Alex er þannig. Nærnum. Áfram Ricardo. Frábært þarna Jói. Það var lúsan. Áfram, klára. Alltaf. Óðum frammi. Frábært Koma á þarna. tánum. Daniel. Farinn í miðjuna. Farinn í miðjuna. Inn í miðjuna. Það verður seld á þig. Farinn í miðjuna. Óðinn inn í miðjuna. Það verður að gerast hraðar. Okay? Gert Óðinn. Óðinn pressa fyrst. Óðinn fyrst. Daniel, manstu við vorum að setja líka maður fyrir á bóttinu framhjá. Já, ekki leið honum framhjá þér. Kom í kassa. Valur, byrja að rekja hennar. Óðinn hleyptir í miðju. Bra! Já. Óðinn, ef þú fer svona hægt þá getur hinn bara eltið, auðveldlega. Óðinn, hvað er Björndu? Einar kom á móti boltanum.
Eiður, Danni. Strax á rétta stað. Strax á rétta stað. Náðu fyrir ofan Daniel. Leðnóður. Búinn. Komið í línu. Strákar, í beinni röð, tökum leikinn. Tempo atrás. Fyrir frammi. Yes. Fáið pressa. Brynjar út komur nú.
Kornir með það, þú ert að vera hérna. Þú ert að vera þarna. Kornir, út í vörn, það ert að hlaupa svo hátt upp. Hey, Frikir, kom on! Erdi mig fyrir, skjöt á boltan. Já, þetta Árveig áfram. Kornel, í þetta í vörn. Nei, farðu þetta á milli, þú verður að passa. Boltan niður. Kornel, undir leikinn! Erdi svo bringa, Pálmi, farðu í markinu, farðu með markinu.
Árni, frábært, kemur. Senda tilbaka, svo pressa Pálmann, ok? Erfið, farðu nær, svona á, taktu skref til hægri, Corner! Taktu út bara! Pálmi, Brynjar, hjálpa til í vörn! Það er fjórum á þig. Fínt Erfir! Erfir! Komdu! Corner! Corner! 8-4.
Freyr og Guðjón. Hreyfum okkur!
Og lengra, lengra, lengra! Björn, Tumi út! Og Björgvin! Björgvin, þau eru nær markmannum! Klárir! Björn, lengra, lengra! Aftur! Björgvin, ofan!
ennþá að leita. Við erum ennþá að leita að Reynir Viktoria. Hann er Jósefur í gulri ÍA-blússu. Og hann finnst ofan neðan frá bláu sokkunum sem veitir stæði. Tveir og þeir. Mótsgestir, við erum að leita að 30 ára strák. Hann er í appelsínugulri hettupeysu með hettuna á sig væntanlega líklegast. Heitir Jón, hann er með ljóst krullað hár. Þetta er vinsamlegast fólk í kringum ykkur. Það er leitagatinn í hálftíma. Barnið er fundið, takk kærlega fyrir. Og 3, 2, 1 og byrja.
Þeir eru allir að fara að taka 2 mínútur. Kristoffer! Kristoffer! 2 mínútur. Viktor, verður það. Engar Aron! Daniel, kom fram. Hákon er með boltan! Aron, kemur inn á! Hákon! Já, Þorkell! Viktor Eli ákveðinn. Yes, Viktor Eli. Ekki nota! Adam. Viktor Eli, núna, 2 mínútur, marki. Viktor Eli, núna, 2 mínútur, marki. Viktor Eli, núna. Já, Aron! Viktor Eli. Já, hlustið út að yfir! Ekki sjáttur og tann! Reyna að spila fram á þig! Adam, komdu. Hákon Nói! Hey, Kristoff, passa! Já, Aron! Viktor. Aron, nei, Þorkell, passa inn í, Hákon, passa inn í! Hann duður ekki, hey, Hákon! Þorkell! Hákon, passa inn í! Hann hlaupa, strákar, hann hlaupa! Viktor, þú skiptir. Adam, marki.
Tillbaka! Blocker Adam. Mörkurslag. Adam. Blocker Adam. Áfram leikir! Hey, Kristó! Þú ert ekki enn, já? Það kom það inn. Ok, Daniel, til mark. Valtazar. Útarköppu. Adam, vörð. Ég bara láta þig vita. Þú er tilbúin á það. Það finnst þér, kom on. Hey, Valsa. Það kemur þú bara eftir og þá myndir eftir og kemur inn og bara fyrir viktur. Það er ekki. Þú stegja boltan. Þetta fólk, það er heim. Þá myndir eftir Mæta! Ég skildi vera ákveðin. Nei, það má ekki setja þetta alveg út. En stundum koma sér upp með það að það er svo langt í byrtu að það gerir svona mikið. Það má ekki. Það sé ekki fyrst það. Ef hann ítir það svona, stígur það bara inn. Því að þú ert hérna, ef hann er eitthvað svona, þá er hann bara ítir á hendinni. Ef þú ítir svona, þá er ítir á hendinni líka. Þú verður bara að passa að þessi hendi sér upp. Í þessari stöðu, byrjar í þessari stöðu, þú má ekki fara lengur til þetta. Þú má ekki opna aftur brú. Ef þú fer svona, þá er það brott. Yes, Adam. Okay. Geggjaður Adam. Flottur Adam. Björn við niður, sjá, Björn. Fínt Viktor Eli, sjá, Kristofer. Sendingu. Hlaustu bara! Fínt, ok, Kristofer. Það myndir marki. Viktor. Stóttu, út af. Takk fyrir að vera algjör konungur og fara í þessum 2 mínútur í byrjun, ok? Ég veit hvað sem er hérna og ég er samt með mesta hliðinu hennar. Þetta er leikur fyrir það, fyrst í mattur. Leðu Daniel taka þetta. Viktor, það er hér. Adam, finn, góð. Dekkaðu hann! Nú kemur, annað fint. Adam, pressa Adam! Hei, Jónsson, vaka þig! Geggjaðu Kristofer, stórkostleg! Där, stuttum upp! Okej. Okej, vänta, mot dig. Daniel, upp. Daniel, ser du plåser? Jonathan! Viktor. Daniel, hjálpa þeim! Flottur Baltasar!
Ja, flytt fram och tillbaka. Lika bra. Och kan du gå och tacka mina? Einn, tveir og byrja! Rökknappar, keira stað, Rökknar! Fram á þig, fram á þig, fram á þig! Já, gerðu þetta, upp til! Áfram með okkur!
tegin. Já, Snæbjörn bara Kári. Nella, sé hana. Passa það vatnaði, skjóttu. Skjóta marki. Eftir það, ok, vinnuboltan. Gerir boltan bara, gerir boltan. Skjóttu. Snæbjörn, skjóta. Gummi, taka smá meira pásu, inn að einu. Ekki, inn að einu pásu í viðbót. Góður. Byrja. Áfram! Hittu. Helgjart, flott vörð. Snæbjörn, tekinn inn á og skjóta. Mæta, Jensari, mæta boltanum. Snæbjörn. Bakka í vörð, Gummi, bakka!
Einn fyrir og senda! Sendir, spretta! Búið, sitta þeir! Það er rosalega veit, mikið fyrstu líka. Verður að skemmta fólkinu. Björn, dansaði með honum. Björn, dansa, núna. Björn, dansaði með honum. Emil, við erum að byrja. Emil, hérna. Emil, innan með þig, drengur. Emil, það byrjar! Mikið skemmtilega að spila bara fótbolta fyrir framvindaðina og þegar þeir skorið að fagna vel. Ok, þá tekur þú myndavél á okkur. Af hverju? Svo þið getið horft á eftir það. Já. Er þetta í fréttunum? Nei, það er YouTube. Það er YouTube. Erum við þessum og gæði? Í gæði á YouTube. En nú er þessu. Í gæði voru þessu á YouTube. Og byrja. Yes, Emil, ákveðin, yes, Emil. Stillum upp. Sending! Flóki! Þetta er Franklin, baka Franklin! Franklin, lengra! Franklin, sjöðu! Franklin, það er Franklin!
Ákveðin Emil. Fínt Emil. Arnar. Og svo. Fínt. Það er ekki með fínt. Emil, tökum þetta! Hvað, eru það bara að hafa orku eftir fyrir leikinn eða heldur svona á það? Það kemur alltaf lagi, bökkum þau, bökkum! Þú ert sjálfur mikið. Franklin! Franklin! Þú bökkum við! Franklin, tökum tilbaka! Þannig, flottur! Franklin, ekki leikur undir aftan þig! Já, þessi! Emil, þín ábyrgð, Arnar, fylgdu þessum! Þessarnar! Fínt Arnar, hei, kemur, bökkum! Fínt Arnar, vel gert! Þess Emil! Ákveðin! Fínt Raf, fínt! Arnar! Fínt, vel gert! Ég ætla að taka fála Emilina út af. Björn, þú ert alltaf í sókn. Óli, þú ert að fara í vörn og ég ætla að fara að Franklin út, ok? Það skilji? Já, fála Emilina. Ég ætla að gera báða Emilina svo ég þurfi ekki að kalla Emil og bendi. Hvað er þetta? Ég ætla báða Emilina út af þú og það í vörn. Ákveðin Emil! Yes, Franklin! Flottur Arnar, allt í lagi! Emil, báðir, Emil! Emil, komið! Franklin, svo! Ég segir af hverju. Áfram strákar, komið svo! Arnar, ákveðin! Ekki Arnar, bökkum! Óli, tilbaka! Það er markfyrðu! Óli, baka, Arnar, tilbaka! Björn, þetta er maðurinn góða, Arnar, ákveðin!
Sendingu fyrir sendingu. Ákveðin Fransson, ákveðin. Allt í lagi. Óli. Óli, vörð. Ákveðin, Björn, ákveðin, alla leið. Björn, ákveðin, alla leið. Óli. Arna, það fyrir afturni. Óli. Yes, Óli. Yes. Kontra Óli, áfram. Björn, upp. Vartu strákar. Yes, Björn. Æ, fínt, gott. Fínt, alltaf læg. Arnar, kottu, Franklin, kottu. Franklin, kottu. Emil, okej. Yes, Emil. Aftur. Yes, Emil. Alltaf leið, Emil. Yes, Emil. Ekki hætta. Flottur, Emil. Geggjaður, Emil. Vel gert. Siggi, það er þarna meginn fram, hinum meginn. Rökkvi, þú ert hérna meginn frammi. Óli, veist á honum. Björn, fara inni. Bakka, Emil, bakka! Yes, Emil! Flottur, Emil! Yes, Óli, alla leið, pressa! Emil! Yes, Emil, flottur, aftur! Flottur, Björn! Bakka! Byrjum að bakka! Yes, Emil, ákveðin, Emil! Björn, stuð! Emil, ákveðin, tilbaka! Yes, Emil! Ákveðin, Emil, aftur! Geggjaður, Emil, aftur! Tilbaka, Emil!
Siggi, kom Sigga. Góð stað. Arda tilbúinn. Senda. Emil bak fyrir hægri. Ísar, ef þú ert í vörn þá ert þú aftastur.
Heiðar! Snorri, komdu! Gert, Snorri. Mjög góð. Kom þarna! Það var reynd að bjóða sig. Ekki bara til hann. Það var gert. Gert í flottur. Það var gert ekki. Heiðar, komdu! Heiðar, út af! Hilmi! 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 Býttu það að passa í leik og það á þig. Já, flott, þú geggjaði það. Missa boltan við það. Það verður að vera fljótari að skilja upp. Ekki bara líka. Flott hjá það. Ástík og Bjarki, tilbúin á bekkjunum. Hilmi, komdu framar. Framar. Hey, Jón, farðu fram. Jón, varstu frammi? Framar. Einar, komdu! Fyrsti kantið það. Hei, þú verður á hlaupinu, þú verður alveg á fullu. Þú er bara þess. Skilur þú til 2 mínútur. Ok. Emil, komdu það. Hei, farið strax á rétta staði. Jón og Heiðar, ekki báðir verið þarna. Þetta strax æfingu í okkur. Á hlautast það bara. Emil núna. Emil núna. Emil, kom nú fram með. Kom fram. Jón. Sigurðar. Áfram framar. Framar hér.
strax ekki bíða. Ráði sengi. Emil, frábær sengi. Hugdu vel, Emil, hugdu vel. Mæta. Keep it up, right? And catch Isak. Ísar, passaði fyrir aftan þig. Ísar, góðu. Jón, þú verður að bakka meira. Meina samning, það verður alltaf vilja. Einar, hlugstu tilbaka. Fyrstu. Hei, tilbúnir. Halló. Emil, ekki vörð.
Það ná í vestinu eða? Hvað segir þú? Takk það. Ekki svo lítið til fjár. Verið þið það? Róbert! Ekki lengri en miðja, þú bara vörðir, æfa vörðina! Davíð! Þú æfa vörðina! Sævar, þú ert frammi! Söður! Mattías, aðeins fram, Mattías! Bara einn, Davíð, verður þarna!
Nei, Blái, bara annars varna maður tekur hann. Blái, annars til baka is. Sævar, ert þú á miðjunni? Það er stöðum mig. Viltu þarna? Gefðu boltan, Sævar, gefðu boltan. Svona. Það veit ekki hvað þangað. Sævar, gefa boltan. Jú! Nei. Davíð! Hætti að hlaupa fram fyrir miðju. Þá er það boltan. Sævar, Andri! Hætti að fara í völdina! Sævar, fram, Andri, fram!
í að peysu. Nei, appelsíngulur peysu með hettuna. Nei, hafðu það, það geði eitthvað. Yes, Vignes! Nei, Hugi, stöðu! Alveg út í finn! Vignir, komdu meira út í finn! Raggi, ertu góður? Raggi, ertu góður? Vignir, nei, Hugi, út í breytt! Hugi, alveg hérna út! Alveg hérna út!
Yes, Vignir. Kerðu. Raggi, sterkur. Inn og með þetta. Raggi, kottu. Góð sending. Raggi, kottu. Tilbúin Hauká, tilbúin. Höldum áfram, Valur. Það fremur í völdinni. Spila þetta, Viktor, það er flest gert. Heyrðu, hver er með mannin hinum megin? Lóttu Vignir. Alveg vörð, Viktor. Frábært Hauká, bílir áfram. Raggi, kottu. Hauká, við vorum að standa nær markinu þeim. Harry, hérna megin í mannin. Svona. Dekka. Viktor, dekka mann. Viktor, breytti megin. Sæmundur verður hinum megin í hann. Hérna megin í hann. Svona. Hérna megin í hann. Svona. Sterkur Vignir! Vignir, sterkur! Róbert, áfram! Róbert, áfram! Vignir! Já, Róbert, áfram! Á ég skipta? Var ég svo? Nei, það er aftur að fyrra. Áfram! Skilmar! Alla saman! Vinur heima! Afturlæn! Góð barátta Hauká, flottir! Já, getur þú farna með núna? Hár rétt hjá þér, Sæmundur. Viktor, þú hér kassi. Vel gert, Viktor, góð barátta. Það bara vera búinn. Bara sjálfur í með. Raggi, kottu aðeins neðan! Raggi aðeins neðan! Yes, Hugi! Góður, Hugi! Góður! Nei, hvað er Vignir búinn? Ha? Er Vignir búinn í dag? Já, það er það vinna. Vignir er tilbúinn. Duglegir í vörninni. Niður! Hjarti, niður! Já, ekki mæta, Raggi, Róbert, þú er ekki fríði. Ha? Já. Hjarti, fylgjast með. Dekka, Róbert, dekka. Tveir menn. Róbert, kalla aftur annan að dekka þá. Yes, Róbert, þörftu! Elvar
Finnur hlaupi kassi. að. Sæmundur, núna lítill kassi. Sæmundur nær. Við erum allir saman í raun, allir saman í sók. Bragi Grímur. Gott vörð, Mannið saman. Rækki við. Ragnar, Róbert, höldu áfram. Komið í stöðu, Raggi, skott alltaf líka. Vignir kallar. Vignir. Vignir alveg. Emma, Vignir. Bjarki. Raggi, ekki fela gróttan. Bragi, ekki labba, hlaupa. Bjarki, Vignir, eru þrjóðir. Nei, handið áfram. Upp. Gæstlegt í gegn. Og vörð, Viktor. Duglegir Háká. Og vörð, Háká. Bragi, dekka vörð fyrir aftan þig. Harri, dekka. Og þarf ekki að íta í hann. Bragi fyrir aftan þig. Yfir. Yes. Róbert, Tóti. Róbert. Harri, hefur kraftið. Róbert, Tóti. Nei, ekki Róbert. Tóti aftur í. Nei, já, Róbert byrjaði. Það er einhver annar út á. Bjarki, Tóti. Niklas, sorry, út í vörðu. Nei, Bjarki út á vörðu. Nei, ég trúlega. Robert, koma svo. Harry, duglegur tilbaka. Háká, dekka. Sæmi, dekka. Harry hérna. Viktor, dekka. Viktor, dekka. Tíu. Raggi. Og ekki að nær markinu þú. Spila, Viktor í boltan. Raggi er alveg. Spila. Raggi, fáðu þig. Farið í mig. Bragi. Róbert, ekki nota hendur, Róbert. Róbert, ekki nota hendur. Róbert, þetta er ekki lægi. Valur, það kringir lítið eftir Kári og Valur. Búið. Ég vil minna lið að fara í verðlaunapillingu eftir seinasta leik á síðan liði. Nei, Róbert, takka fyrir þig. Róbert, bestu almenn lið, takka fyrir þig. Róbert, takka fyrir þig. Róbert, takka fyrir þig.
Róbert, hóttu. Takk fyrir leikinn, Sákar. Heyri. Ég veit, þessi leikur er mjög Við heyrðum eftir sem geðum okkur. Við erum 3 leikir daginn. Þetta er frábært dagur. Frábært dagur. Ekki farið ókvæmlega tímur Hugsaðum allt með það. Það er skemmtilega. Við vorum bara þreyttir og bara þetta var snögg. Við hefðum unnið að hefði látið verið með leik. Ég var með orð. Farið að klappa fyrir fórstofnum fyrir að slið ykkur allir tíman og farið heim og klappa. Passaðu upp á henni.
Elva!
Var hann að flauta af? Hvað? Það er komið tími, sko.
Emil, vel gert Emil, át, skjóttu. Hey Emil, frábær, vel gert. Það er blikar, nú þurfa að bakka, Hey, frábær blikar, ok, blikar, nú þurfa að stilla upp. Lef, þú ert í vörn, fyrir vörn. Vel gert, aftur. Vel gert Emil, gerast það. Aftur, vel gert þig, geggar Axel. Frábært Emil, frábært. Góð vörn er Lef. Jeppi, þú voru að koma tilbaka. Strákar, Guðbjörn. Nei, það er ekki.
gera, það er við til. Þetta er stærsta manninu. Viktor! Hey! Viktor! Hey, flicka! Bara lærdómur á þessu, höldum áfram! Mark! Aftur! Spila vörn! Hoppin af! Flicka, allir inn í teig! Skora! Tilbúinir! Rástanda! Baktılar! Geggjar Örn, geggjar! Maður! Spila Axel! Baka, spila Örn! Markinu! Ná skot á markið! Vel gert, Axel! Aftur!
Lihat saya ini kita akan kecil. Terus lihat kita kecil.
Ég læt nú amma kalla að leysa þig af í smá stund. Nærðu því alveg? Hvenær byrjar þessi leikur? Já, hlaustu á, fá þér ostasveikur.
Stóru færa. Hadi Már! Hadi Már! Guðbjörg og Stefán, Ívar er að veita þessu hjá Hvítagangi. Hvað gerum við þá? Þeir með boltan. Að býta aðeins, Ingebergur, er ekki alveg að byrja. Þeir með boltan, hvað innvöldi? 3, 2, 1, byrja. Tómas, koma nær. Leður að taka. Já, vel gert, áfram. Áfram. Frábært Hjörvar. Pass inn í, ná honum. Áfram, við að rætta leið. Aftur Stefán, ná honum, koma! Áfram Ingebergur, setja fram. Gott og svo. Aðja, bókast það þú. Gott, Keflavík! Ingebergur. Saman, tilbúinir. Spila saman. Gott, og næsta. Aftur, sterkir. Ná, áfram. Já, Henry! Það er þér. Auka við þér, tekur.
gert og svo. Áfram að spila, þetta Keflavík áfram. Góð sending af Ingibergur. Hann hóðar. Thomas, taka boltan! Hluta tillbaka, hluta tillbaka, hluta tillbaka! Thomas, takla! Allt í góð! Rast, setjum eftir í gang, Keflavík, koma! Hluta bara fram! Viktor er næst! Gjörðu það, þú leik góð, Svenni! Okej, och så framåt, sätta! Patrik! Aktur, nu, komma! Ja, för att stråka, tack och botten, yes! Är det överkallt? Är det bra väg? Aftur, vinnan! Hanna Ingibergur, boltan! Áðurka Ingibergur! Ingibergur tekur strákar, koma inn í! Tilbúinir, þegar hann sendir hann inn í! Tómas, þú ert síðan tilbúin þarna, þegar boltinn kemur að bara með honum.
Ingibergur. Koma aftur í boltan. Flottir strákar áfram, Gulli. Bjóða sig hérna stutt. Ingibergur, fá hann. Hanna, þú spila saman. Já, góður, góð fyrir. Góður. Tilbúinir að verjast. Ábyrgtunar. Gott og lengra hinga á kantinn. Já, Hanna tilbúin að taka hann. Hanna, taka boltan. Æsilegur, kraftur. Góður. Þannig var áfram. Áfram kraftur. Góður Ingibergur áfram. Svo. Taka boltan. Góður Tómas. Og sparka fram. Hanna. Aftur. Ekki að við það. Aftur byrjar. Góður strákar og svo fram á þið. Meira fram strákar. Já, og svo hlaupa fram. Strákar Ingibergur, eru með þér? Oj. Og Ingibergur, þú tekur. Henrik, þú stöður þú. Henrik, þú stöður þú. Henrik! Henrik! Þeir voru með þér líka! Á Viðar! Og setning! Hægja Viðar! Jæja, sparka á! Koma inn í Ingibergur, tilbúinn, hann sparkar honum! Hanna! Aftur! Boltan! Hey, sjá boltan vera, ekki mannir! Já, einn! Tilbúinn, nær honum!
Nú 1 mínúta á næsta leik. Passa þá! Þú er ekki! Dulir! Áfram! Dulir, Guðjón, við getum náð honum!
Áfram Guðjón, hjálpa honum! Guðjón, Guðjón! Bara nær markinu, Guðjón, hlaupa! Guðjón, bara fram! Röggi! Á markinu! Hákon! Hákon, fram hann! Áfram!
endilega byrja að fara með liðin í verðlaunafhendingu milli leikja tíma gegn. Verðlaunafhending Langasands megin við Akranesskóla. Þetta er framhengið og þetta er 17.
Aftur! Ná boltanum! Koma! Losfjölnir, tilbúnar! Fjölnir, bakka Fjölnir! Fjölnir, bakka! Bakka, koma! 3, 2, 1, búið. Vestri, koma! Hei, vestri, koma! Vestri! Strákar! Ég var með 25 Ólfur, inn á! Börja! Tækja!
Stefna. Efter att ha till och ha till. Ja, nästa fråga. Kom här. Vel varið! Inni! Ása, skal du få fagna? Klárir sem strákar! Klárir, Rökkri! Strákar! Hún er áfram, gott og leið. Kemur á, tökum stá, dekka! Thomas, kom með Thomas! Assistir mig, ég ætla að mæta það sjálfsög.
Tómas, halda boltan á Orra. Hugrakkur. Já, takk fyrir það. Koma svo. Hvað er komið? Gekka. Áfram. Hjärtur, fara fram! Áfram! Áfram Mari! Áfram, vinna boltan! Vinna boltan! Til! Já, ekki hægt, þú Rakel! Áfram! Til! Áfram vestri! Vinna boltan vestri! Vinna boltan Orri! Já, frábært! Hei, tilbaka! Kristján, tilbaka! Hei! Flottur! Kemur! Ok, gera þetta stóran vestri! Gera þetta stóran! Þetta framar! Assa, þetta framar! Gert, kom svo! Ekki áfram! Aftur þetta! Nei, áfram! Áfram! Já, þetta er borta! Gert, áfram! Bjartur! Vinna boltan vestri! Tómas, vinna boltan! Bjartur fyrir afstæði! Áfram! Áfram vestri, áfram! Byrja! Flott, að hlaupa! Áfram! Áfram, vel gert, offside! Áfram! Yes! Áfram! Vel gert, Tómas! Tómas! Og fylgja eftir það, Slókar! Hei, Bjartur aftar! Tómas aftar! Oliver aftar! Inni! Óli! Ná þessu, Slókar! Ná þessu! Kristján, í boltan! Ná þessu, Kristján! Yes, Tómas, flottur! Vel gert! Ok, gera þetta stóran! Orri, koma Hansu! Þeir eru innan! Köpur! Bakka! Takk Orri!
Herru. Hei, gefa fyrir. Heyrðu. Þetta er tricksið. Feikir. Þetta virkaði, ég núna hérna. Jane í vestri. Þetta er alltaf læg núna, en hvað er að gera með 3 þjálfara inn á völdinu? KR þjálfarar! KR þjálfarar! Þetta er allir inn á fyrir öllu.
Bjarki, takk fyrir út af. Bjarki, takk fyrir út af. Lægi kættu mín. Má ég sjá argumur? Það er illa. ده كمان، كنا كمان. Backa Káir, backa, miðja.
Benjamin, kom upp! Var saman Keflavík! Keflavík á, við erum lagt að það búið. Já, Erik, bara segja það. Já, til þess að hann. Erik, bara hægri. Fyrir það. Strákar, þið eru að bjóða ykkur hérna, stuð. Erik, náður! Góður! Erik, bjóða sig hérna! Erik, tilbaka! Bjóða sig stuð! Þá getum við að senda á þig! Jónas, komum hérna! Þá skortum við bara eitthvað! Keflavík á, við ætlum að dekka. Erik, passaði honum. Já, Jónas, fram á þig, hlaupi bara! Já, fara í hann. Það er reyning að horfa á hann. Honum, boltar! Áfram vera duglegir, Keflavík! Elías! Honum, boltarinn! Ok, við ætlum að dekka. Einar, hvað er það að dekka þig? Gott að það, Henrik. Komum saman. Komum við þig. Akkurat því, við ætlum að finna okkur eitt og við ætlum að dekka. Gott er það, Henrik. Þú getur gert það í sjónvarpinu. Einar, hvað þú spróðið í?
Eiríkar. Alltaf þú sem það má skipta í okkur. Vörnin! Vinna vörnina, Keflavík! Hey, áfram Keflavík! Höldum að vera duglegir, koma! Artur, Erik! Yes, vel inn tillbaka og fyrir hann! Áfram! Oj! Nei, það var rosalega gott. Þetta var bakið, það dekka inn í baka. Það er ekki tíma að kjappa inn næstu. Elias, tillbaka! Elias! Akka! Hej, allt är gott. Tillbaka bara. Okej, Mata, pressa! Anna Theodor! Artur lika! Áfram spila! Já, Artur! Kom að ná boltanum! Tilbaka! Tilbaka! Þetta, Erik, líka! Hárið! Willi! Boltan, vel gert! Elias! Út! Hvað það gera? Ok, stíðum svo frá það. Saman! Kerðu! Eða Keflavík, áfram! Aftur! Við verðum að fylgja á þessu sjálfur. Við veit það. Við erum að dekka. Ja, Erik, ikke takk for det. Góð bótt í kynna rómi. Hvað gerir núna? Kristaf, hvað gerir núna? Það er strax. Koma! Jónas, pressa! Já, pressa núna! Pressa!
aftur. Þarna. Já, og spila. Jensson, gerir grónu. Hinni fram. Já, rétt. Aftur er við. 3, 2, 1, búið. Hverjir eru meiri lið? Hei, Íra strákar! Núna er 1 mínúta og næstu leikur bara í gang. Já, þið getur bara sótt hann hvert sem hann fer. Ja!
Herru, það er rosa flott að fara bara lengra og vera með. Flottur svo, Hjörtur! Áfram, yes! Settu fyrir!
Smith.
hann er þarna á móti. Stilla, fljótur og stilla, fljótur, stilla, andri um, vinnur frammi. Afgjafar! Sterkur, Róbert, sterkur! Andri, Lúfi!
Adrian, vartamann! Adrian, Lupi! Robert, vinnur! Stilla! Robert, press up! Robert! Låt oss skifte! Adrian! Hända! Lupi, hända tveir! Robert, kom fram!
upp. Vel gert Aron. Orri, bakka aðeins, Orri, bakka aðeins. Bakka Orri. Svona flott. Vel gert Aron, Ásta. Flott Aron. Geggjað skot, Aron. Geggjað Aron. Frábært skot. Vel gert, Þór. Hey, Þór, pressa, Aron. Destiny, Þóri, vel gert, Destiny. Kera. Þórir, aðeins framar. Destiny, bakka, Orri, bakka. Destiny power. Destiny ætlar að pressa. Destiny Orri. Aron aftur. Gert Aron. Gott Aron, vel gert. Hey, Þórir, þú fyrir sett hana, baki. Gott Aron. Og dugleg Destiny ákveðin. Hjálpunni stráðar, hjálpunni. Það er bjóðið ykkur. Hey, kemur Destiny. Vel gert, Þór. Orri baki, Orri. Destiny, Aron. Destiny, pressa. Flottu sem var Aron. Kemur, vel gert. Þór, meira, koma, pressa. Gott Orri. Gert Destiny tilbúinn. Ari, við gerum þá. Gert Destiny fasta upp. Leifur er búinn að spila. Ari, ekki setja þig þá. Og núna Destiny. Núna. Á fullu. Gott Aron, fullu. Ákveðin. Gott Destiny. Destiny fyrir fyrir. Hörðu, hey, hvað gerir? Mangi. Þú ætlar að fara til þetta. Orri, Ari, þetta er síðasti leikurinn. Ari. Destiny, kom að. Orri. Sjötti Orri, bjóð sig. Matti, bjóða sig. Matti, spila. Matti. Pressa, Orri. Kemur góðar, Ari, til að fara vörðna.
Bakka, Káur, bakka! Ari, aftur! Stóri mæta! Stikku upp, Matti, hinn veg, Matti, hinn veg! Matti, hinn veg! Og spila! Orri, Ólafur! Orri, bakka aðeins! Matti, bakka aðeins, Matti! Káur getur komið í okkar stöðu! Arjón, mæta, testin í líka þú! Orri, komdu! Bakka, Káur, Matti, náðu! Settu það brætti, Gullir! Velberg, Ari, Aron! Ari, og aftur vinnar, en gett Ari. Fram á við, akkurat, vel gett Ari.
Martin, farðu boltan. Veginn. Krútjó, lítið eftir. Pass. Það er rísandi. Kom upp! Strákar, fljótir! Kom að fjöldi, halló! Í boltan! Hann er í boltan, Ragnar! Fullt hann!
kantinn, förum upp kantinn. Víkingar í boltan! Rúri!
3, 2, 1, byrja. Ekki missa hana, hún voru að passa boltan. Á, ná boltanum. Á, Harpa, koma. Ekki fara fyrir markið þetta. Nei, Harpa, takk hana af henni, ekki horfa á hana. Koma það, koma. Birta, voru að bíða miðja, koma til hlaupa. Og réttum hendi Birta, hún er fæðan, það er. Og hlaupi svo. Birta, Erland, Birta Horn. Birta, náðu í boltan, taktu Horni. Pasta! Andrea, hjá markinu! Andrea! Nei, Birta, þú veit senda bara á það. Sorry, ég gott á því, ég held ekki að virkið slið á sjálfum. Ekki missa hann, ekki missa hann!
Er það rétt mín veginn? Þetta verður færið til. Arta, ekki bílum, við erum flestu. Arta, þú með að því að Þetta er auðvitað í að gestir. Mér finnst það líklegt. Já. Birta! Birta! Let's go,
Jaha. Þrír, tveir, einn, búið. Gott félagið frábært núðarsnöð, sjáumst aftur á næsta ári. Við minnum á mótskjafir Finnur afhendingar hvað? er úr Akurhúsi, Langasafnsmegin.